Ka nyngkong kawa nga i chem wa katkam hei yoh, ha ka jingsiat i ka thaw yong i chini, da emkaam u lai thung dei, u ong i. Lada i waroh man i ki volunteers ki wow pait. Kam ong kita ka action taken kawa i toh pait i. Ym hok em wa thang lum. Nga yoh da toh u kyrpad ya ka department lane ya ka sorkar. Wa toh u booh i ka kynja incentive, kam ong ka brand. Toh u e jingyarap i ya kinu kinu ki chnong ki thaw kiwa ye pyndoh pyndam ya ka thang lum. Nga kyrpad ya u District Soil Officer yong ka Territorial Division wa em hapoh Jowai, da toh pyrkhat i u e i ka kynja jingyarap ya kanu kanu ka chnong. Lada ym ye ha kini ki snem wa da dep, ha kini ki snem wa daw wan, toh ong nga kyrpad ya u District Soil Officer wa lada myntu snem, sñiawbha ha assess phim jingkheiñ ka yi ka ka chnong wa lait na ka thang lum. Lada lait thang lum mo ngi phi nam kam thung deiñ nga yoh. Ki jingmih ki deiñ ha ka chisnem chisnem da ki million million ki deiñ mih ki. Tangwa jur wa bud kti bud kjat. Kam i ki bru, khang i ki lum ki wah, pyndoh pyndam i ya ki phlong ki tap. Neiti daw ong phi tang man i ki volunteer, ki em tang praw em heini. Lada chem i kinu kinu kiwa thang lum, sñiawbha pyntip ya ki rangbah chnong, pyntip ya ki officer ka forest, yow pynchitom i ki. Kawa ar na jingtoh wa thung deiñ i myntu. Kamwa da yoh phi ha kani ka, u launch ya kani ka scheme wa ong ki afforestation. Ka jingmut yow thung deiñ i. Da sñiaw u announce na ka liang u District Soil Officer. Da ong u wa ka target yong ka sorkar u thung deiñ i waroh ka state kamwa 2000 hectare. Lada kam i kata ka subject ong i phi man u snem im yoh thaw ri u sna yung. Da dap sui klo ki tap. Tæ ha ka district yong i kamwa 185 hectare. Tæ nga pyrkhat bha ha kani ka subject. Lada i waroh i ong i phi u thung deiñ i. Kamwa announce ha jingtoh uni ka scheme 22. Tæ nga nga e jan ha ki snem wa daw wan da la ngam lut ki lum ki wah yong i. Kam tæ nga nga yong nga kyrpad ya ki department hawa thung i ki deiñ sñiawbha bud de. Nang wa kini ki deiñ wa thung i, yow man i kawi na ka jingyarap ya kani ka pyrthai wa i im. Hi leh mih kani ka global warming. Sñiaw phi ka jingchit, na uwi snem sa uwi snem u ko. Nai ni dep, tæ yaw dep em ha Delhi, ka jingchit poi hadooh 45, 46 degree. Ka temperature ko wa tang mi chalai de, ym sñiaw kwah le. Da sñiaw kam i tæ khoh i di. Tæ i le ong i phi paidbah wa em heini. Kani ka thaw yong i ka kam man kani, ka jingkyrkhu yong u Blai. Lada lai phi wan chwa i thaw le, ym chem phi kam kani ka pyrthai kawa em ha i. Tang kani ka snem wa da dep, da sdang u mad ya kani ka global warming ka thaw yong i. Kani ka tlang wa da dep, da man extreme nga da ka dip kjam. Kum ye da ka mut. Ka jingchit le u pun ko. Le daw i ki bru mem u kheiñ dor i. Le u kheiñ dor i. Ya ka mei mariang ko em sodong sokun i. Ka i u paman i um kheiñ dor i. Ka daw to ka jingbun bru. Ym dap bam ym dap dih de i. Hap pynjot i ya ki lum ki wah. Hap pynjot i ya ki lum ki sap. Katæ toh ka daw, kawa kongsan, kawa neidaw wa ka population ko em i ka kawa man katni. Da bun ki long yung long sem, ki wym yoh kam, yoh jam, neiti daw, da hap pynjot i ya kini ki lum ki wah ko em i. Yoh kamai poisa i, yoh kamai spah i. Tæ katdang tæ nga ong o, hawa pam i ki deiñ myntu, ka kam ka action plan yong ka Government of India, Lada pam iwi u deiñ, toh u thung i 10 tre ki deiñ. Hynrei i cheini pam deiñ i 1000 tylli, thung i san tylli. Tæ kyrpad i phi, khamtam ki khynnah skur kiwa em heini. Chim ya kani ka message kawa nga ong ya phi. Sñiawbha pynsñiawthooh ya ki bei ki pa kiwa ha yung ha sem yong phi, wa ka bei mariang kawa em sawdong sawkun yong i, katni da yam, da ud ko. Tæ lyngba yong phi, ki khynnah skur kiwa em hakhmat yong i u man ka lawei, ko saiñdur biang ya kani ka mei mariang yong i.